hambai rwo, tamni hwnkha khe chwng tini Republican Party of India tai jointly TYRPC ni wngwi tai chwng tini press meet khaikha. Tamni hwnkha khe chwng tangwi tini chwng aro jointly ma khlaikha. Tangwi chwng tini aro press meet ma khlaikha. Chwng thangnai kisu din age chini prai 46 ta dabi rwui nai Sipaijala jela sasok, West Tripura, Gumoti, Dhalai, Khowai already complete wngkha Chief Minister ni uddesho. Chwng oro sai mano, chini kwbangma pending dabi, abo bo wngya kho. O pending dabi rokno manani bagwi nai chwng chini andolon choli tongo. Bwskango ang puilano girna khlaio Congress sorkarno. Congress 15 year over wngkha. Chini agi raja, chini borok rokni bagwi nai reserve tongmani, reserve no swbai nai, abo unreserve khlai khibika. Chini borok rok tabuk tongma jaga kwrwi, chwng TYPC rok bishes khlai nai, je raja ni je reserve khai tongmani, abono unreserve khai mano, abono reserve khaina bagwi nai chwng chini dabi narwkha. Tamni hwnkha khe chini borok tabuk tongthai kwrwi. Teibo chwng sana muchungo. Prai satta atta pending dabi, introduction of Inner Line Permit, abo tabuk borok khlaiya. Police force, ATTF bai sukri tongmani, abo bo khlaiya. Delimitation of ADC, abo borok tabuk khlaiya. Tei kaisa wngkha khe foreigner issue, tai jomi pherot. Aboni bade bo chwng kwbangma dabi narwkha. 46 ta dabini bisingo nogo nogo chini borokno chakri marnai, chini rita sinungno, chini rita chini poribarno chakri marnai, college level jora ma porinai free. Omo hai khlainai chwng teibo chini dabi narwkha. Bishes khlainai chwng tabuk o andolon khaimani pore o borok chini dabi no riya hwnkhe, chini dabi chini silai no kiphilwi rwdi. Bolongo tongnai rok bahai khe phainai, chwng bahai khe poito khainai, India government ni officer rokno, special officer rokno, governor rokno, IPS, DG rokno chwng bahai khe poito sanai. Borok nije achugwi nai chwng bai agreement khaimani, ATTF bai agreement khaimani, TNV bai agreement khaimani, NLD KM bai khlaimani, NLD N bai khlaimani, tai kwbangma chikon chikon 39 ta daba bai khlaimani. Bahai khe chwng poito sanai. India government no meeting kwbangma minus pass khlaijak. India government ni chief secretary tai special secretary, North East director, tai chwng bai meeting khlaimani. Borok chwngno thubui thubui rwo. Chwng tabuk kaya mo soiliya. Bahai khe tabuk Tripura rajyo bahai khe santi phainai. Chwng bai kok rwmani borok kok narwkya. Aboni bagwi tabuk borokni borok chini ayango city sabha rok khlai tongnai tabuk borok phaiya. Borok police department no baksa baksa police department ang girina khlaio. Tangwi hwnkha khe bolongni borok, bolongni borok hwnwi nai, ugroponthi hwnwi nai, extremist hwnwi nai, wngkha rwo. Case nango. Borok phai borok khe borokno accept khlaiya. Aboni bagwi no chwng kisu din age oro Republican Party of India, ang working president, bai TIUC ni general secretary, chwng aro 39 ta dabi chwng swikha. Oro Tripura hao chwng tei janoka India government Amit Shah ni under oi bo chairmanship wngwi nai, chini retirees rok twi nai, all Tripura ni joto leader tongnai rok twi nai, bo kaisa monitoring committee khatung, chini Tripura rajyoni somosya no twi nai, ADC ni somosya twi nai, chwng tabuk kisu din age khanaka, chwng girina khlaio. Borok direct funding tabuk ADC rok development khai manya. Ha, obo tamo wngna nang? Ang CPM ni sorkar o girina khlaio. Borok chwng bai kok rwui nai kiphai mane borok chini dabi no fulfill khaiya. Tabuk haino chini chwrai rok prai 9000, 10,000 upre accepted wngjak rok borokno vocational training rwkha. Training rwnai borokno swabolombon khaiya. Kintu borokno kaisa phano loan rwjakya. Loan bo rwya. Borokno loan rwjakya. Abono ang sai koina muchungo, thajingo ang General ST Corporation General Manager bai kok salai phaio, meeting khlai phaio bai. Bono swngkha, norok kagoj rwkha. Chini kuno mai direction sapai ya belai cho. Chwng ai minus khlaio, chwng girina khlaio amtwi rokno. Kisu din age prai 10,000 moto rubber plantation bagwi nai TUFC bai meeting khlai nai. Ageo tongnai Mebar Kumar Jamatia bo chwng ai kok rwkha. Tabuk June, July, July thangnai tongkha. Taphan se rubber ni Tabuk phano se sanction wngya kho. Buphuru kaisinai, omai sorkar bahai khe wngnai, ler kha khe. Abono ang Tripura hani joto wngkha tongnai rokno, amla tongnai rokno, tribal welfare department tongnai rokno, ang borokno, amo hai lerna bagwi ang belai kheno borokno selengo. Bises khlainai, chwng kisu din age dorkhasto rwkha, ang miya bo haino tribal welfare director, tai minister bai malai phaio, tini meeting wngwi. Chwng chithini bagwi, meeting bai chithi rwmani, khajing ang songkha Ramendra Reang no, bo mani hai khe, ani oro receipt tongo. Bo tabuk meeting khlaiya khe chwng bwskango khe chini silai no kiphilwi de, chwng lama kasunai, sara Tripura bon khlai rwnai. Tai kuno kok kwrwi, chwng tini press meet khaima pore o, 27, 28 tarikh o Delhi thangnai, Delhi thangwi nai chini Ram Athawale je bo chini demand ko sinakha, tam tam ko sinakha, Greater Tipraland bo nang bagwi chwng ang rwnakha, ang sani rwnai. Direct funding ang sanwi rwnai, Kokborok Roman script ang sanwi rwnai, hwnwi bo gosikha. Aboni bagwi no tai 44 ta dabi no bo gosinakha. Chwng Delhi o thangani chini minister tongna nango. Bo sao ang Home Minister bai salai rwnai, Prime Minister salai rwnai. Tai chini aroni Satyajit Babu, chini aroni President, tai chini Patil Saheb, chini GS aro Jiren Babu tongo. Bo chwngno saka, bebak no gosikha. Chwng letter bo mankha. Ang kisu din age chini aroni CM Manik Saha, Honorable Manik Saha no chwng chithi rwkha. Bo tabuk bo chwngno chini implement ni bagwi nai. Tabuk bo chwngno riya kho, rwngya kho. Chief Secretary, daityohin, daityo gyanhin Chief Secretary. Bo tabuk bo chwngno meeting wngya kho. Aboni bagwi ang koina muchungo, agini Biplab Deb, ang 14 bar bo bai appointment tai chwng bai meeting khlaiya bai ang chithi rwkha. Daityo gyanhin o Biplab Deb. Bo chwng bai meeting wngya. Tripura ni bo unnoti naiya. Jaga jaga phunukna bagwi nai bo aro thangwi mai Tripura rok bai. Abo belai bo saka saka se phunugo. Bini bwkha hamya. Kisu din age ang sana muchungo. Chini Jiten Babu bai chwng ang ADC o Paramedical College o wngkha mane. Bo no objection rwya, oro objection rwi bo khiklai tono. Boro Tiprasa bai gabra nai, aro tabuk ADC o usango ADC rok. Borok opinion sari tabuk borok Delhi rohka. Delhi rohya ko, tabuk abo chini Honorable Tribal Welfare Minister ni bisingo bini file o kwchajak. Tai chini 29 lokho, 29,119 koti, tai 23 lokho borok chwngnai maino chwngwi budget swnamdi, project swnamdi hwnwi chwng swnam rwkha. Tabuk 21 tarikh o minister no phaimani ang miya usrang thangwi nai chini tribal welfare minister Rampada da bai malaikha. Bo abo jodi file no jodi rohorwi nai, Delhi o rang sanna bagwi nai, dakti khlai khe belai kheno hamo. Tamni hwnkha khe chini Tiprasa rok prai 75 bosor pisono klaimang klaimang buini dopha rok bai 70,000 bosor, 70,000 koti ang rang sankha chini Tiprasa rok ni bagwi, chini borok dopha ni bagwi ekkalin. Aboni bisingo 29 koti chwng chini returnees rok bai rang sankha. Hwnkhe aboni bagwi no ang specially koina muchungo tini obono chwng tabuk chini TUIPC bai Republican Party of India borok koimani bagwi tei chwng milikha. Tak chwng bwskango chini kahamni bagwi hwnkha khe chwng Motha, chwng Motha rokno koyo. Norokni dabi rokno chwng chini Republican Party of India ni president sanai. Norok bahaino chwng bai join khlai khe belai khe hamnai. Tamni hwnkha khe Congress rok chini bagwi kaham naiya, CPM rok chini kaham naiya, tamo BJP rok borok bai borok se walai tonglai se o. Aboni bagwi no Tripura hani BJP rok nang koina muchungo. Norok unmature leader rok, Tripura hani BJP leader rok unmature. Delhi o to Amit Shah ji tai Modi ji borok to mature. Tripura ni BJP rok unmature. Aboni bagwi tini walai laio. Congress ni phainai party kagwi thango. Nijini iko MLA rok, IPFT ni MLA rok Motha o thango. Motha ni borok aro phaio. Obo belai kheno selengma singsa. Aboni bagwi no ang Tripura hani chini bishes khlai indigenous leader rok koyo. Chwng political issue wngkha alada issue, demand wngkha alada issue. Aboni bagwi no chwng election somoyo hwnkhe election issue alada, chwng aphuru salai phano chwng sabono vote rwnai, chwng abo uansuk lainai. Aswkno belai khe hambai.